Oh, pini nanglitum kopi athe si pini choche jonje kachesong lo? Oh, sir, nangliphan eson alam, non ajo porphai sirkep kelepo, lasi kevangve lang atum aphan nangli pisi message kipi kangtung? Aphrangsi, thot an kangsam kardom si dak hunger strike along nangtum pajir kangtung lo. Karbi Anglong kedo arat, lapen Dima Hasao kedo Anglong aso arat an aphan tame nelitum isi message kali kangtung lo. Je nelitum labangso kachesong along kadokave tame arpu che-en ra, arpu kipi ra, nelitum thot chile thot chile lo. Athema itum autonomous state kelong nangji lake ajak ingtui tanglo. Lapen non India government atum 125th Constitution Amendment kevanji lake Sixth Schedule Amendment kevanpo. La amendment kevan ahut lake hemprek kehang tame, ladak ke kelong lok ke angthek kedo athai lo. Athema hemprek le vanji seta Constitution Amendment pini kelar ahut kosonsi itum hang nangpo. Aphrang 1969 ahut tame lapuson athai lo. Lapen non kedo kevanji 125th Amendment along tame ilitum si pachetongdun ardi isivet pen Article 280 aphan pathe ra, Article 244A aphan jongsi itum kadokave arjap rapet lo tangte government ta itum aphan nangpikir joklo joklo. Laso along election kechepahai atum, MLA atum, MP atum, lapen dak council along elected MAC pen chenglok, CM pen chenglok, kadokave tame la Article 244A alam abangke non apor ke ningjedun hai nangji. Jongsi la hemprek alam abang ningjedunde amat, hala tangka kelongji aphan panchayat dak Karbi Anglong kevan aphansi ningjedun rong pulo tangte lake itum adet ke non an, non pen an kesung, anpar sose kesung amat. Lapen jongsi laso Article 280 jongsi panchayat ateng pen dia nangdi bor-idet pulo tangte ahok lo, Sixth Schedule ke ingduk lam kangkang po. Sixth Schedule jongsi kangduklo pulo tangte, itum Hills Tribe atum ke lake kesung pu nangtheklo pusi, ini dak pen tame pujai pon. Lasi nongle pangkhang nelitum doji, nelitum ademand ke halahei lo, kadokave ta itum pachini bomlo. Lapen penam narosini nelitum dak doji, lason thakthak si, dak West Karbi Anglong ke la hini angbong si itum permit nangchot, nelitum indefinite hunger strike kangni aphansi ninghang, puvoiphit sitame administration mate DC pen hini ansi apor nangchot, lasi la hini abang ke nelitum ajo ta sang si nelitum dak pen government aphan pressure. To pu alangli ke. John Maslai. Karbi Anglong, Dima Hasao, Tau ithara aro tau ho bohot sa chingthau, arpika level lo khunana chingsa, tau re khunana tidin ching, jena misi tau, chukna koida, ching do, tau chukna kua khana dong do, tau chukna kua khana do, ching pangai chini khana ching asong thawa, Article 244A, Autonomous State ko, singam isi, osa nanga, sire jara, tonga ko, tawar pide singam isi, osa ni ja, bidan ikhara ching, Jaya Nuya. Komawa tiga ko sur mandi. Kurang resi di sing thai mandi. Sing hika maha ko sing. Pumuthai lo sokol rat rao ko. Chukna musi sabun rina musi hebe phoro. Pegan mandi, sokol musi lo, seo bayosto. Aro pai lo, pai lo chola khala nang thai do. Aro pika level lo, ai cho rao sokol lo, somlang do. Seo.